Anom ni ta. Na, koi ro tau te na chi. Chapu ni sa tau te na. Christmas koi ro tau le. Kina ni ro sa tau. Na. Seventh anniversary, Mang and Chong. Then, Nemi hem amin hi. Nemi's first birthday cake. Geldohna le avela Pathen vang thupeh kitna second marriage ahi nahi. Hijeh chun kei jong hiche kin a pang dinga, Pathen in eibohna, houbung sunga mopo hina dola, kin thempu a pang thei dinga ka um jeh in, avelin Pathen thangvahna kahin pe nahi. Phat hin mang sot pong katin chomcha kahin man ding ahi. Kichen kiti hi gancha hon anei pon, mihem in anei jeng ahi. Ipi jeh a kichen hi inei ham tia ahile, kichen hi Pathen phudoh ahi nahi. Pathen in aphudoh kichen hi leiset mihem ten iman jing diuva Pathen in agon ahi. Hijeh a chu Genesis bung 2 chang 22 vetna ahile, hitin asei jin ahi. Chuin Pakai Pathen in jong mihem pa a kona ahelhahna ago a kon chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihem pa henga ahin kolhon in ahi. Pathen in isimdoh u thu a thangphat thei boh kit u hen lang, taona chomcha hin mang. Pakai hingjing Pathen, tunia hitobanga kichenna nikho avela geldohna le na angsunga avela vang thumpeh kitna ding program neipeh nau chunga nangma kahin thangvah nahi. Nalhacha keima jong neihin dinpeh in lang, kalei kakam hin mangchan lang, chuteng le ahung kikhom ho jousen jong hiche jana le ngailutna le nangma loupina a kamai kangat theina diuvin, na Lhagao Theng umpina neichan uvin tia Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Kichenna kiti hi hoitah a igel a ahile, thil kidang tah khat ahi. Numei jong anu le apa angsunga um, pasal jong anu le apa angsunga um. Hiche chu hung khanglen, hung khanglen a, hetman le hi. One, two, three. Chuvang Christian te ho ijui diu chonna chu hichu ahi. Bible in hinkho a kikhen lou dinga kitepna ei. 50%, 50% adalhah hon. 50% le 50% chu hung kikhom a 100% a kicheng hon chu amani ahi. Hiche jeh a chu amani kilungsetna pa hi, kilungsetna mai mai louva, ngailutna jong kikholut teng ahi. Ngailutna chu la kan gom a, kichenna pa hi det ahi. Hiche jeh a chu tunia jong Pathen number kum thim tah ahi. Holhomang le Neineichong in jong Pathen thangvah. Abeng te. Tua hi anop jo ta. Hiche cake hin a lang chan gei chu amahon hin bol uvin tin, ana cha jou le, hiche hi khulanga na dop jou uva, agong hon, nan hom jou tante. Tun conductor pa ko kona, pha hin pe doh kit ning kate. Kipa me, cake hi abuipi loi in. Boipi ta bo. Kai program a bani hung che diu hite. Number 8 na. Pathen vahchoina labu isa. Loupi pen, hinna le damna eipe. Hatchungnung le thengchungnung hingjing ka Pa theng ka Pathen. He Pa, mihem hinkho tui tabang la ham papa tabang hijongle, nangman phatthei neiboh uva ahile, kahin jiuva, kadam jiuva, kahinkho kijop jop jeng ahi. Tunia hiche chate ni ho mang le nei nei cham hi, nangma nupa hi nahinkho mang dinga, nani lai tana, amani hi, nangman nani jang koma, tuni kum 7 chan gei, tabang nupa hinkho aman ma hana, kakipah e, Pakai tia, kipana maicham, nanga koma avela phatthei boh chamna ding, nakoma tun thei tah tah nei koma lai jeh in, kakipah in nangma kahin thangvah ahi. Hinkho jong nanga ahi, phat jong nanga ahi, kanei kago ho jong nanga ahi. Chule naosen jong he Pa, nangman hiti chun, nahenga kana tao uvin, amani phat sot tah nao nei louva na mun a, Pakai, pha nasah a le nao hi, nangman neisah in nao kakhut hongin tia na ang sunga keima tah jong kana tao uva. Insung mi le houbung mite damna hon a tao na mana. Hitia chu nao kakhut nangman nahon a, naocha jong nahin peh a, tuna amani kum khat hung hi ta, thisan gei a ka umnau le ka eiven jing uva ka Pathen u nahi, nangma ka Pathen a kanei kah jeh uvin, kakipah uvin, nakoma kipa thu sei ding nangma koma kapan to ahi. Vel ni se cheng jongle, kadei lou pon laisel sil sangin kadei joi kiti hi. Keihon kana sah jiu chu. Hiche love song na. Hiche chu hoitah a igel a ahile, hiche la kisa chu, ichan a mana meaningful chu. Idei khat chu, itobang in kijem hoimo henlang, itobang in mimo henlang hijongle, mihem mitvetna ding chun. Idei tah jeh a chu, ilungset tah jeh a chu, pon laisel sil sanga jong chu, kingailu a, kilungset jo ahi ti pa hi, hoitah a igel a ahile. Tin laiya chu amani mun chom chom a um a, ahung kivop, ahung kilungset lhon le, gilcheh, gilcheh, gilcheh a, ngailutna pa chu ahung lonlut to gel phat na chu, midang jouse sanga, numei in jong pasal ngaina anei, pasal in jong numei ngaina anei. Hia chu midang jouse sanga chu, kilhentona pa chu hung um a, hiche chun mihem ahin kan gom a, hiche phat le chun kichenna kiti um ji ahi ti akimu ahi. Chutobanga chu tunia jong, sopi Holhomang le sopi Nengnei gu a kiladoh kisem numei chu, hitia chu hung kibullutna, nupa hina hinkho mang dinga Pathen in ajang gop ahi ti mu uvin ahi, Pathen thangvah in umhen. Chujeh a chu ivetna ahile, tuni nikho a hi, amasa a chu kichen hi Pathen phudoh ahi ti chu Bible chang in simdoh uvin. Anina a kichen hi tipum khat hina ahi ti kit chu. Bible a Genesis bung 2 chang 24 vetna ahile, hiti ahi jeh chun, pasal in apa le anu alhakang a, ajinu akolchah joh ding. Chuteng le amani chu phakhat gokhat hon ding ahi. Hiche a hi, numei hi ahung jinei ahiuvin, eiho hin numei seh seh jinei a igel uva ahile, thing jou lou ahi. Pasal jong jinei chu. Anu le apa alhakang a, ajinu koma jinei. det hen. Vannoiya nalen lai chun kana kuamoupuina, nakipapin golvah chu theitui belgup nato. Tua hi teni kigop jong kipapin vang homin, akilungset lhon pung hen, namin jajing lhon hen. Eden hona pi le pu nangma nana gomin, hivang chun hiteni jong nangma jangop ahi. Houbung hile nang anga athupit lhon khutsel, det hen hinlai damsungin vangam jotna hihen. Nitin nangma gel jing ding Pakai in panpin lang, lungdon genthei lungjin a nangin umpi jingin. Hinlai nikho lhalhon hen, leiset nuset jongle, tonsot a umkhom dingin na inpia puilut in. Tonsot a umkhom dingin na inpia puilut in. Ti vanga kimu na hi. Chea chu numeinu a dinga jong alungmonna, pasalpa a dinga jong alungmonna, hichea chu nunnopna kipatna, nunnopna hinkho kipatna a chu genthei kipatna hitia la Pathen thu kal kihi ahi. Hilaiya Pathen in aseina a chu damsel hon in lang, hinpha hon in lang, leiset chu hin do ding hon in ati chu na. Hia chu, hiche thuchang hi nupa teni chunga Pathen thusap ahi le. Chea chu, tuni nikho a jong, mitin in lengpitwi atungdoh masa jin, chule min adon khop teng le, adau jep, adau jep jin. Nangman tu geiya lengpitwi chih nakoi nalai ji. Ibola hiche laiya chu adau jep, adau jep pa, angaina um pa chu hilouva, lengpitwi chu chih kikoi jing nalai ham tia. Abei phatna chu don jing um talou. Jesu Christa alah uva ajao kha jeh a chu, theitwi bol, hiche twi sih belgup chu aman, hiche theitwi sua, chih tah a asosah a, hiche chu adon uva, um jing nalai hi. Jesu umna a chun, imacha chamkim lou aumpon, Jesu apan tenga la chamkimna um ahi. Achaina pen in, Ecclesiastes bung 9 chang 9 vetna hi, hitin asei in ahi. Pathen in nipi noi a panna bei ti chu. Hinkho kiti hi ilheh vang uva Bible in panna bei ti. Ajeh chu ibola panna bei ti ham in. Ajeh chu hiche hi nipi noiya nangma natoh ga nahinkho sunga nachan ahi bep me. Chuna. Nupa teni hinkho nomtah a mana, kipah thanomtah a nupa hinkho manpa chu, hiche leiset chunga natoh ga ahi bep me. Chujeh chun tuni nikho in, ahung kikhom ho jousen jong, hiche akisei hi hoitah in gel u hitin, ihinkho uva hi kalbi phatah keicha sutpi uvin Pathen in neideipi ding ahi. Hijeh chun tuni nikho hin, imacha bol